batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه المشكاة. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar nusrot, mojlisor tamam dustó ahbab ólor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Allah añárar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa dua gorír. Allah añára beggúnore sehet afiyot rakón. Añárar óite añárar fuaindóre mujahed banaiyóre duniyaittú zait faribálla, mujahed boniyóre duniyaittú zait faribálla, cóhid boni duniyaittú zait faribálla Allah añára beggúnore toufik dan goijjón. Amin ya rabbal alamin. Allah tabaraka wa taala Suratul Baqarar 116 lombor ayat, 2 fara 13 fistár cúrur ayat. Íbar mazé formaiyé dé, "Kutiba alaikumul qital", Allah hoódde tuáñrar uore jihadore foroz gorá giyé. Kutiba alaikumul qital, tuáñrar uore jihadore foroz gorá giyé. Ar ek dákottún Hozorot Anas roziyallahu anhu Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ottú hádis rewayat gorédde, "Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum." Allar nobi añáráre ordar goijjé dé, tuáñra mushrikin ókkol loiyóre, kafer ókkol loiyóre, nizor mal loi, jan loi, zuban loiyóre jihad goró. Atfene de hotá. Eçé hoódde Kuran ayat hoódde, tuáñrar uore jihadore foroz gorá giyé. Eçé hoódde Allar nobi hádisor mazé hoódde, tuáñra nizor jan, mal, zuban loiyóre mushrikin loi ki goró? Jihad goró. Aññí zeggúa niki fistá foóñsaiya, ibá óilde 11 jomator mazé eggúa hádisor kitab forá, zibár nam óilde Mishkat. Beci aham hádisor kitab. Mishkator eggúa corá asé, zibá ancto jildo foijjonto asé, Tawdihati Mishkat hoiyóre. Tawdihati Mishkator mazé jihador boyanor mazé lekédde, fistá ibár mazé lekédde, hóde kismo duum foroze ain. Jihad, zibá dui lombóror jihad asé, ibá óilde foroze ain. Dui lombóror jihad mani nisottú lekédde, foroze ain mani jihad hámaká goráiyo foribó hoódde. Hoótte nisottú lekédde, zettór mazé kafer ókkole musolman ókkolor honó elakat, honó farar mazé hámla gorédde óile, manúic ólore maredde óile, manúic ólor izzot edde mal lut gorédde óile, etunor mazé musolman ókkolor uore híyanore dofa gorá, kuffarin loiyóre mukabala gorá, yián óilde foroze ain, foroze ain, foroze ain. Zará héçe bútore asé, tarár uore foroze ain. Zará ítarar dhákor dec ókkol asé, dóro Bangladec asé, tarár uore foroze ain. Hítara loiyóre kafi no ódde óile, Bangladecor dháke ze musolman dec asé, Pakistan asé, yar fore Saudi Arob asé, Afgan asé, Irak asé, tarár uore foroze ain jihad gorá. Otfene ze hotá. Híyar fore nisottú lekédde, ajib hotá yián. Híyan ki? Hóde zettór mazé musolman ókkolore kuffar ókkole zulum goríbo, Etollá rofta rofta musolman dec beggúnor uore jihad foroz ói zaibói. Hé okto ibár maze honó corot nái. Fistá ibá onora saiyó, zará alem ókkol muúntu foribó saiyó. Am musolmanor uore jihad goittó zonnan foroz ain. Ói hétunor maze gulamottún, gulame malokottú ijazot lonor zorurot nái. Bafe, fuaye bafottú ijazot lonor zorurot nái. Bouwe cóhorottú ijazot lonor zorurot nái. Ziyán muúntu asé híyan loiyóre ki goríbo de? Niyeliyóre mukabala goríbo de. Cékhul Islam Allama Toki Usmani, Darul Ulum Keracir muháddis mufti Pakistanor, tamam duniyar boro alemor bútore íbaye hotá yián hoiyé diriya, fistá ibár maze hoiyé de yián hoiyé diri. Honó decór maze zulum soledde óile fottíek musolman decór uore eke bade digor jihad foroz. Jihad goron foroz ain. Ófene de hotá. Íbaye ene de hoiyé de ek boyanor maze, hoó añár nozdikor maze zará umra goittó zar, umra goittó zaibo de hé thiañ gin de zi, zará mujahidin ókkol asé, ítararé dedde óile hóde umra goré de, híyanottún aró beci afzol óibo, sówab óibo, en hoiyé. Ófene de hotá. Ítalla hás gorí añára yó hotá inore samne rakíyum. Zeddúr fari eddúr añára hás gorí ere nizor jan edde mal ókkol kurbani goríyum. Yar fore añára dec faiyum de. Allama Hakimul Umma Tanowi rahmatullah, Acrof Ali Tanowi rahmatullahi alaihi lekédde Acroful Jawabor maze hóde madda dui kisim. Maincóttun biyaram óde, biyaram dui kisim, ek kisimor biyaram gaire mutaaddi, ar kisimor biyaram óde mutaaddi. Fene hotá. Ek kisimor biyaram asé de, ene dabai dile, yáto dabai háile gom ói zagói. Etole hé biyaram iyanor maze dabai háa foribó, yáto dabai doli diya foribó, bála ói zaibói. Ar ek kisimor biyaram asé de, dabai háileyo noóibo, dabai doli dileyo noóibo, mutaaddi íba. Íbare ki gora fore? Operation gora fore. Siriyore sisniyanore niyalai loi féla fore. Hóde yáyo kafer ókkol loi, musolman ókkol loiyore, foila cúrur maze musolman ókkol to saá foribó de, ze kafer ókkol e decor maze asé, ítarare añára loiyore sula gorí táit fari né saá foribó. Sula gorí táit faijjó de óile dabai dile ói zargói. Dabai háile dabai doli dile ói giyói, fúrai giyói. Ítara zodi sularé kobul gorédde óile, añára tarare zulum no goijjum, tará añárare zulum no goríbo. Yián kobul gorédde óile, etole eddur ma kafi, dabai háile ói giyói. Zodi yiánore kobul no goríyore, añárare zulum gorát tákedde óile, étunor maze añárattú ki gora foribó? Añárattú étunor maze operation diya foribó. Operation ki? Operation óilde jihad. Operation ki? Operation or nam óilde jihad. Añárattú étunor maze ki gora foribó? Jihad gora foribó. Tanowi rahmatullahi alai Ashraful Jawab maze hotá yián leikké. Hétolla jihador monca óilde Tanowi rahmatullahi alai lekédde kafer ókkolore bola zeri musolman banon no. Zara musolman óiye ítarare kaferor zulumottú hefazot goron. Yiánor nam óilde jihad. Jihador monca yó yián. Tóile añárar Rohingya koumottún jihad gora foredde kiyólla? Añárar koumore gair koumor zulumottú ki gora foredde? Basai lowa foredde, hefazot gora foredde. Añárar decore, añárar hókore añárattú lowa foredde. Ótfai na de hotá. Ítalla, ítarare ei kafer óilde iín mutaaddi. Ítara tejawuz gorát tákibo. Tó tejawuz gorát tákile añárattú tarár loi tejawuz gorí jihad gora foribó. Yar fore mosala yián hól óibo de. Jihad sára mosala yián ki no óibo? Hól no óibo. Dabai háile hól no óibo, operation gora foribó. Operation óilde ki? Jihad gora foribó. Yián óilde tamam duniyar sobse boro alem accíl de Allama Tanowi rahmatullahi alair hotá. Ashraful Jawab maze leikké diya. Ótfai na de hotá, ítalla hás gorí Rohingya baf báiyain, maa bóinain ókkol, onora beggúnore hoó zadde, onora zara córonarthi ókkol gola di boi táikko, háñr ókkol banai banai boi táikko, ín loi boi táile ham no óibo. Kintu kessú kessú bisiyóre nizor egana guccín, báiyor fuain, bóinor fuain, nizor báiyain ókkolore bair gorí do, niyalai do. Yar fore zaiyóre añára dec faiyum, yar age dec no faiyum. Nizor decóttun aró boro niyamot, boro azadir zaga duniyar maze kessú ói no fare. Iín añára buzír diri. Onorá yó buzíba, añára yó buzír. Nizor decóttun aró boro niyamot. Tui zeto fucá loibo, zeto tuañ goríbo, kessú ói no fare, kessú no óin. Te éilla dóile, etollá añára ze niki Rohingya koum así, etollá añárar uore ki jihad foroz ain, Bangladecóttar uore yó jihad foroz ain, Rohingya ókkolore ki goríballai, basaiballai, kuffar ókkolor zulumottún, Mog ókkolor zulumottún. To foroz ain óiye dé óile añárattú ki gorá foribó dé? Añára ze kemor mazé 10 lak, 12 lak así, fottí ek bábe nen beggúnottú toiyar ówa foribó jihad goríballai. Ziín Mog ókkol asé, cóñço uggúa jamaat, لشرذمة قليلة, cóñço uggúa jamaat, kuffar ókkolor jamaat, Mogor jamaat, ziíne Mondu Busidong Rasidongore kobza gorér, iín loiyóre mukabela gorónnan añára fottí ek musolman maiyafua morotfuar uore foroz ain. Fene de hotá. Hiyar fore duniyar boro alem ókkolor bútore ekzon, zibáye Tirmizi Córifor córa leikké de Arabir mazé, Al-Kawkabud Durri, Córa Tirmizi, Rocid Ahmod Gonguhi rahmatullahi alaihi lekédde, Kawkabud Durrir mazé, hoódde zodi, وإن هجموا علينا سقطت الدعوة. Zodi kuffar ókkole beci ki gorédde óile, hujum gorédde óile, musolman ókkolor uore beci hámla gorédde óile, e tuáñra dawot diya dó bon goró. Dawot diya bon goríyore bana tarár loi ki goró, mukabela goró hoódde. Baharur Rayeker mazé lekédde, sáhebe Baharur Rayeke hoódde honó uggúa musolmanore zodi ekkán hodún kafer ókkole ki gorí felaiyé dé óile, koid gorí felaiyé dé óile, híoñtor zin musolman asé, tarár uore foroz ain de, kafer ín loi ki gorónnan, mukabela gorónnan. Mukabela goríyore íbare súrai lónnan foroz ain. Otfene zata. Añára to yiáinlla no gorí. Añárar dháke Allah hoilé handani aiyéra. Añárar foribar zomanar mazé Yongchong hoóde, Yongchongor mazé ekkán fulicor gáñthi accíl. Fulicor gáñthi yíanottún Yongchong hoóde fara yíanor mazé fulic aiccé. Fulic aiyóre zamaire tuaiyé, zamaire loon no fa, maiyafuaré dóri loi giyé goi, bouwóre loi giyé goi. Bouwóre loi zaiyóre raittiya fulice zena goijjé, hoezzone zena goijjé maiyafua íbare. Tó uggúa maiyafuaye hozonor zorurot fura gorit faribó? Lasor mazé maiyafua íbar córom zagattú rokto zaiyóre maiyafua íba mara giyé. Zibár mutallek añárar decór mazé ela siyes zurail forinna fuain ókkole. Etóre guñça Yongchong gáñthiya nizam mari accíl deri. Honókiye yíanor fotibad no goré, yíanor mukabela no goré. Yongchongor dháke aró ze atarafor mazé manúic ókkol accíl beggún nizam. Ortó ene zata. Halake Yongchongor fulicor gáñthi yíanor mazé fulic becittú beci tákile 20 zon táito de. Honókiye mukabela no goré yíanor mazé nizam. Ítalla bóliyore añára buzdili, himmot haraiya, ítalla bóliyore íba moille morok goi, añárar ki óiye, nizam mari táikki. Añárare inde ki gorit faijje de, zulum gorit faijje de. Ehóno añárare hókumote Bormar Moge zulum gorit faredde, añára buzdili ói giyé goi, añára duniyare beci torji dir, duniyare beci dam dir. Cóhid on, mukabela goron, jihad goron, yíanore añára fissá rakí di. Yíanolla bóliyore añára din bodin tonozzuli zargói, añára dec hárai felir. Báiyain ókkol, añárattú ar boi táibar cómoi nái. Bóinain ókkol, ar boi táibar cómoi nái. Añárattú niba óilde mukabela goríbar cómoi. Mog bagir loi, hókumor loi mukabela goríbar cómoi. Toiyari goríbar cómoi. Zará bedecór mazé así, kemor mazé tin sair bái asé, kintu báiyain ókkolore toiyar gorí do. Fottí ekzone báiyain ókkol toiyar gorí do. Fottí baf báiyain ókkole báiyain ókkol toiyar gorí do. Bái futain ókkol toiyar gorí do. Bóin futain ókkol toiyar gorí do. In añárar hók, añárattú jan diyóre, mal diyóre luwa foribó de. Añárar hók honókiye añárare loi no dibó. Ofene de hotá. Ei hísafe hás gorí Allah tabaraka wa taala aññí de onoráre nizor jan edde nizor mal, nizor zuban hóros goríyore, nizor hókore loit faribálla Allah aññí de onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Añára honóttor mazé buzdili no ói, himmot no háraiyum. Sob somoi añára himmot rakíyum. Himmot aliya rakíyum. Incállah, incállah, añáráre ki goríbo? Kamiyab goríbo. Allah añára beggúnore kamiyabi hásil gorit farifán. nizor jan mal loiyóre, nize yó nizor baf báin ókkolore toiyar gorí dit faribálla, nizor hók loit faribálla Allah añára beggúnore toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.